Lason si non chitia chiklo Havar Carbiniso nimso rongaji ingdeng thongkebra ke thong mate ZKYF surhini rain kora pho ke talon japan a Havar tinta ka chisi ka chedang son thosi duar bagori KCS Havar ami penta chisik chedang bomno lasolong Miss duar bagori surhini rain kora pho a pharmans tami sik dang pon bomno Lakhain ko ratrok duar bagori constituency Havar long asing kanwang son thak thak si nonang kileji ingdeng thongkebra ke thom Havar Carbiniso nimso rongaji mate ZKYF surihni rain ko rake thom kitalon hut duar bagoria Havar long tami RJ kimi lapen pindeng sumpot kaching thang ke pachilon thek kachipati ponje phanpura duar bagori press club lapen KCS duar bagori Havar ami pen chilang pet pensi sik dang pon bomno Lapen audition ken ponjiani lage chitia chikloni phai inkora trok surihni rain kora pho lapen amso se klar dak pen kachini japan screen along ki paklang pon number 70029197001 lapen 8134839217 lapen 60020239888 lapen 8133908835 mobile number long humri lote klar dak birta long pon poputa pachini pon Nilitum duar bogri press club pen je Miss duar bogri ZKYF nilitum kibipon je phane tum duar bogri press club pen chingki chingwai pen nilitum bang so ning kana bang ke nilitum duar bogri press club pen si Miss duar bogri bang ke nilitum bipon pu so kibipon along nilitum dak nongi staminitum kithik pondo winner bang ke lake first winner bang ke lake 10,000 happens first runners up bang ke lake 7,000 napen second runners up bank lake 5,000 anong inilitum dak bipon no so long pen dak best photogenic napen best costume napen best ramwak lahai same inilitum ki bipon do so long pen inilitum dak penangan dak duar bogri aha wala arada tum je inilitum la bang so ki bipon along je inilitum dak dai thor daiuri pencheng lo dak kahora baguri dalam rang kan do an haris so ijana tum same jela bang so raje kimi ka cepate lo nang litum stame nilitum along nang cepate dun tha us nang litum aphanan chuning ri ki bang ji indeng thongke bra ke thom karbi risonim sorong aje la duar bogri jo general long penke non nang kile ji la miss duar bogri afan ke tum duar bogri press club pen sini tum organize pon lo na sila solong itum data duar bogri angkang ari so yang tum stami kethe kiri la pen raje ki mis stami dupik la solong tum nang tum phan isi warsai ki minan thopon lo la sila solong tum kaddo ka ves stami nili tum phan nanga chira tum lo la pen tum duar bogri angkang stami dang constituency lo ka competition do di phan dang constituency mate itum a constituency lo nang theng mulang nang rei munang la puson en ka chipate along nang tum stami kaddo ka ves stami kirang taji phan sing tum duar bogri press club abitung hoi penang tum phan nang chuni ri lo News report Carbin Long Life